ШоллагӀа из ламаз аьннача метте геттара чӀоагӀа шога дувца безам ба са из, Ӏаламнаха жайнашкахь шога дувцандаь. Из ламаз деш йоацаш йола кхалсаг йий йоах Ӏаламнаха. Ибн Хьаджар ХӀайтами ва из Тухьфат яха жайна дувцар, хӀаьта вай мазхӀабага хьадийца хьона, лакхера долаш йола жайнех жай да из Тухьфат, дийца хьона, из яздаь из Ибн Хьаджар а, лакхера болча Ӏаламнаха Ӏаламсаг ва. وتردد في مسلمة تاركة للصلاة وكتابية. Делахь йоах, дийца хьона, ламаз деш йоацаш йола бусалба саг йоалаеча бахьа да хьох. Е, дийца хьона, китаби яхаш ба кхалнах, ахьлул-китаб, люди Писания оал царех, иудеяш бале а, христианаш бале а, кераста нах ба уж. Е, дийца хьона, царех кхалсаг йоалаеча да хьох бахьа аьнна, дийца хьона, Ӏаламнаха юкъе къовсам бежаб йоах Ибн Хьаджара. Делахь ламаз деш йоацаш йола бусалба кхалсаг йоалаеча да хьох дикагӀа. Е, дийца хьона, ламаз кераста, Даьла цаӀ вац, Мухьаммад пайхамар бакъ вац яхаш йола кераста саг йоалаеча да хьох дикагӀа аьнна, дийца хьона, хьажал, дийца хьона, хӀанз къовсаш я из. ХӀанз къовсаш я, хьал кераста кхалсагаца къовсаш я, дийца хьона, бусалба кхалсаг цо ламаз ца дарах. Ибн Хьаджара йоах, цхьаболча Ӏаламнаха аьннад хьона, йоах, дий хьона, из кераста саг йий, йоах, йоалае бокъо йолча тайпара йолаш йола кхалсаг я шоана из, дийца хьона, ший условеш йола кхалсаг я из, тахан гӀазкхий кхалнах бац цу юкъе чуболхаш бараш, е гӀазкхий христианаш бац царех цхьаккха тайпара чуболхаш бараш, вай ШафиӀий мазхӀабо цхьаккха тайпара е христиански, е гӀазкхий христианаш цхьаккха тайпара доал бе бокъо йолаш бац. ХӀаьта вай дувцаш дар малагӀа дар да, дӀа ламаз деш йоацача кхалсага дувцаш да вай из. А духьал, дийца хьона, йоалае мегаргья шоана яхаш маӀача наха деш къамаьл дац ер, ламаз деш йоацача кхалсага деш къамаьл да ер. Хьажал, йоах вай цунга, дийца хьона, хьа гӀулакх мичахьа кхаьчад. Хьона дикагӀа я, йоах дуккхача Ӏаламнаха, дийца хьона, кераста кхалсаг йоалаеча хьона бахьа, йоах дуккхача Ӏаламнаха, йоах вай цунга дӀа. Дукха, хӀана аьлча, дийца хьона, цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, дийца хьона, ламаз деш воацаш вола саг кераста ва аьнна. ХӀаьта Ибн Хьаджара-м йоах, хьона бокъонца дар деза, иман чӀоагӀа долаш, Даьлах кхерар долаш волча маӀача саго ламаз доацаш йола бусалба саг йоалаечул, дийца хьона, китаби йолаш йола кхалсаг йоалаеча дикагӀа да. ХӀана? Цу кхалсаго динах вохавергвац из, цаӀ, шоллагӀа, дийца хьона, де дезача тайпара цо цунна доал дарах, дийца хьона, бусалба ерзаергья цо из. ХӀаьта иманах, дийца хьона, лохар волаш, цхьа пӀаькъар хул, ламаз дале а, марха дале а, дийца хьона. Из-м, дийца хьона, кхыдарахьа цунна-м ламаз деш йоацаш йола бусалба саг дикагӀа я, хӀана аьлча, дийца хьона, юхе висар цу керастас кегавергва из, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтами из. Вай йоах тӀаккха юха, дийца хьона, хӀанз нийсдеш да хьа гӀулакх, ва ламаз деш йоацаш йола бусалба кхалсаг, хьай дайна ираз. Хьо яле а, маӀа саг вале а бе дац. ХӀаьта ламаз деш воацаш вола саг вий, валлахӀил-Ӏазим, цул бӀехагӀа, дийца хьона, уйла йолаш кхы цхьаккха вий хьо ала йиш йолаш, дийца хьона, иззал бӀеха уйла йолаш, уйла бӀеха йолаш саг ва из, декхадар бӀеха саг ва из. ХӀаьта цун уйла бӀеха хилар фуд, цо из хьакхеллача цун Даьлаца. Вай ма оалий, дийца хьона, ламаз дийце, уйла дигит, фуннагӀа даьнна, миннагӀа даьнна. А, мишта хул хьа уйла нигат цӀена? Хьо хьакхеллача хьай Даьлаца, дийца хьона, хьа уйла нигат бӀеха хилча. Хьо хьакхелла хьа Даьла хьога дийнахьа пхиъ кхайка, хьавале сона духьал, хьавале са лай сона духьал, отта сона Ӏибадат де, согара хьай дуне, ахарт баькъал хилар дӀадеха, йоах хьога Веза хинна волча Дала, дийца хьона, пхиъ духьал отта сона, йоах хьога Дала. Ӏа йоах хӀара ламаза оттаргвац со, воагӀаргвац со, дергдац аз ламаз, яхар хӀара ламаза. Ха а зехьа йоа ю Ӏа ламаз, зехьа доа ду Ӏа, хьул бӀеха уйла йолаш, дийца хьона, кхы цхьаькха хила йиш йолаш, иззал бӀеха уйла хилар яхар цаӀ, шоллагӀа. Ламаз деш воацаш вола саг кераста морг хул из тӀера. Из ламаза водача хана, дийца хьона, хий хьот цо. ДегӀа тӀара нажас дӀадаккхац цо. Лувчар тӀадешаш, лувчар тӀера даккхара сагот вац из, дийца хьона, кхыдарахьа. Фарз лувчар да шоана вай дувцаш, суннат лувчар аз вӀалла дувцац. ТӀера барзкъа бӀеха да цун, дийца хьона. Цунна керастана юкъе вӀалла разница йоацаш, дийца хьона. ТӀера, дийца хьона, кераста цхьа тарра дӀаотташ ва из. Ва ираз дайна дийца ламаз деш воацаш саг тӀаккха. ХӀанз вай вувцар вӀалла ламаз деш воацаш вола саг ва. ХӀаьта из ламаз деш вале а, «Аллаху акбар» аьнна, дийца хьона, ламаза кхайкаш вар ламаза хьакхайкачул тӀехьагӀа, е ламаз ха хинна цун хайначул тӀехьагӀа, дийца хьона, я АллахӀ, ламаз де дезаш ва-кх со аьнна, цун уйла дег чу ца йоагӀаш, из ламаз ха яхалехь, из кхалхе, тӀаккха, дийца хьона, Ӏаьса волаш кхалха из, йоах жайно. ХӀаьта, дийца хьона, из де дезаш долаш дола Даьла декхар хьаде дезаш йола ха хьона хьатӀаэттачул тӀехьагӀа, из хьона хьахайначул тӀехьагӀа, из Даьла декхар кхоачашде дезаш ва-кх со аьнна дагалаца еза Ӏа, ва са воша. Тахан ламаза хьакхайке, масала, укх сахьате кхайке, кхыча хилча хана кхайке, хӀа, ламаз де дезаш ма вий со аьнна дагалацалахь. Из дага ца лоацаш, дийца хьона, ламаз ха яхалехь, дийца хьона, хьо кхалхе. Ламаз ха яхалехь хьо кхалха вале, тӀаккха, дийца хьона, Ӏаьса волаш кхалха хьо, йоах жайно. Ер ламаз деш вар ва шоана, ва ламаз деш воацар вай тхьовра вийца ма вийцар геттара чӀоагӀа ийрча. Дала лорадолда вай ламаз дитарах а, ламаз дита болаш болча нахах а.